Bangladecór zominor uore aziya 800 bosór fura de thaimor mazé onorá yó añáráre gosá de endilla mone gorí. Ar Allar nobiye hijrot gorónor fore 800 bosór baade zaga yíanor mazé gil, onorá Islamic history dóri study goille buzí faron. Yíano añára endilla mone gorí. End of the 800 bosóror mazé añárálla yían endilla óit fare falla. Endilla mone gorí. Ar ekkán añára mone raikkúm, today student, tomorrow leader. Aziya zetará student, ítara hailiyalla ki? Leader. Yían onorár zimmadari. Ar ekkán, añárar youth báiyain ókkole aijja Naingendor Sisangoré foijjé. Foijjé de no né? Ar ekkán hotá clear gorí foijjé. Añára decóre, añára jan diyoré basaiyum. Endilla uggwá kol nái? Naingendor Sisangoré? Sisi anoré onorá monot rakíba buli añí monot goríyum. Yíanoré añí onoráre córon gorí dim. Ar ekkán, yían mazé ekkán añí añárar uggwá báiyor giya dekí. We can change. Lekí de ki, onora zodi tákile añára lekí, añí foila cúrur mazé notice gorí, ar bái uggwá kagos tulo. We can change. Añára, onora hoódde añára bodoli fari. Añíyo believe gorí we can change. Añára ki gorí fari? Bodoli fari. Eén óile añár topic or mazé zai. Añár topic óilde unity can change. Unity ki gorí fare? Mane community re change gorí fare. Eén óile unity aite hodún sis lage. Zendilla añára salon, bát, hodún gedi no lage, añára duri salon ani dóile nun lage, moris lage, bodila sis lage. Yá yó unity aite koum uggwár bútore endilla hodún gedi lage. Ek lombor mazé unity for what? Kiyólla añára ettefak óidde? Añárattú ettefak kiyólla ówa forede? Yían dóri añára establish gorí no fari, añárar koumor bútore añára unity ani no faijjum. Eén óile onora Youth Movement for Arakan, ze báiyain gune campaign ibáre cúru goijjón, onoráre hoóidde, onoráttu second ekkán step baki táki. For what we are united? Añára kiyólla buli unite óidde, onoráttu vision yián clear gorí ki gora foribó. Ar onora leadership or position loiyó de, leadership or mazé vision táka foribó. Leadership or mazé ki táka foribó? Vision. Sópno deká foribó. Ki deká foribó? Sópno deká foribó. Sópno no dekíle leadership yián ki no? Implement no. Onora